lamlai kendra gi MLA khongman tabam ibomchagi mityeng makhada nongpok hairokta semgatpa feet chahum sangba feet chama marfu pakpa sanabung amangasi sangakhre sangabagi taramatuda BJP lamlai mandal gi president L Syam nongren chingnongkhok GP gi hanagi pradhan M Bilashini nongpok hairok ki hanagi ward member L Gopena chingba sarukia khi thoramga mari lainana nongpok hairok village development committee gi secretary laisang them norenna MLA KH ibomchagi mityeng makhada hanagi pradhan M Bilasini na hotnaduna sanabung asi oinaba hotnabada thagatpa fongdorakhi horamga mari lainana MLA KH ibomsana sports ki khutangdagi haurakliba naharol singda thaksi khasi tambinaba tanja lauminasi matam amada makok thongba singda wa hangatna ngangbagi chetnabi leiramdaba lamdamasi ngasidi mathak thongba ahal singna haiba wa tabidre thaksi khasi leitraba leibak amada chawkhatpa ngamde aikoigi lamdamasi chawkhathange hairabadi thaksi khasi leiba leibak ama hana oihanba tangai fade haiki ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯅꯦ ꯍꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕꯒꯤꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯇꯝꯕꯤꯒꯗꯕꯁꯦ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯇꯣꯟ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯥꯗ ꯃꯥꯃ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ko pabana hairadi aigi apamba kaya pamdu kaya leresu pabana hairadi ai yare sumaina chanarambogi thaksi ga siso amata leraktre bojiti ko mathak makha lerakta adona man tawning khoning tawrise masi yamna nungnang ningai ne khoi jati siki oina yamna haying chauna mangjaba mo irakadoni ko thaksi khasi leitaba jati amta chakhot ba yaro pithribi da chakholiba leibak sing jati singse yemo yamna thaksi khasi leiba ko aduga mathak makha khangba ade mana thaugadaba mathau masak khangba matam manghandaba honaba kanba khangba kanba adugumba jati singneba koige haurakadoi se aduna koidi iban akoina ngang oringi de bhaudaba akoina ngangning sangning ba kainom to leresu ahal singla agadi ahan singla hena tawrame hujiti ahal lamangase hanna tuni yengwi phim nate Vitorisi, Lambenda, Sonbo, Machalom Kanta, Mating Harpang Viraga, Mabu, Mating Pang Viramu, can Kanarame. Bas Makato, so Ahanama, Nupi, Makakala Kanda, Aina Pangodu, Hogolaga, Handula or Pamoina, Aduki Wakalola Malay Masi. Puziki Masi, Loina Manga Kodo, no Torpose, Masi Koyam Nang, Masiki, Taxikas is later dinner, which I could swear recall. Masima, Akoi. Club tinabada orasu sanabham da orasu hauraiba angangsingsida di thaksi khasi kai noisimedine akoi tambiba kaugumse anira humlok thokna ground asi akoi honorable MLA amadi akoi madam akoi GPC gi madam Bilasini hariba madam kaikhum najariba amadi kaikhum najariba jaribi anina hariba ground asi akoi matik chana Sembiduna ngasidi ground asi ekoi nopoi rok hariba khungang asida kusinabagi nimit aduni ngasi ekoina pakthok seriba asi adugi matik ekoi khungangi site gi amadi club amadi maira paibi khwaipuna makki site gi honorable MLA amadi ekoi gi madam Bilasini bu hainingali tana thagasabu phongtok sari matungda ekoi hanna Tauruba Tabak Kudimota Mai Palakpa Amadi Matung Tarakpada Equigi Kendra Sigi Asawa Tabak Torum Kayada Koi Mai Pang Tabak Tawa number or Sinu Haba or Pharmacy Tamzake Tabasi Taubirak Pagi Damakta Honorable MLA Lamlai Sige KS Bomsa Mingan Panjarabada Amadi Koi Nongen Chinko GP Sigi Aikuigi Pagalo Viriba Indomsa Bilasini Hariba Honorable MLA Amadi Aikuigi Madam Bilasini Anibo Haning Alitana Aikuigi Kungang Sidagi Kungang Sida Viriba Praza Paipunamakna Haning Alitana Tagasa Fondok Sari Amadi Matungda Koigi Lakadoriba Tabuk Torum Kudimakta Hena Mai Pakwa Sauna Tabuk Tobong Ambo or Sino Haiba from Tamzek.